السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أقلب والخادم لما سابق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وسلم حق دار مقداره العظيم سنراك أن شاء الله خصوصا pecinta pada Nur Muhammad dan juga seluruh hamba-hamba Allah kami doakan semoga senantiasa dalam lindungan Allah, dalam rahmat Allah, dalam kasih sayang Allah dan senantiasa dibukakan pintu-pintu barokah, pintu-pintu rahmat dan pintu-pintu kerinduan Allah dan diberikan hati yang ma'rifat bisa mengenal Allah amin zat yang maha kuasa zat yang maha segala-galanya perlu kami ingatkan dari mengkotima tadi surat al-fatih seandainya saudara berkenan mengamalkannya walaupun satu kali pun itu pahalanya seandainya dihitung pahala itu di luar akal saking hebatnya kalau di niatnya untuk mendapat pahala tapi lebih-lebih kalau niatnya menghapir Allah malah itu yang lebih utama karena kita dianjurkan untuk senantiasa bersolawat lebih seru al-fatih ini selawat al-fatih ini luar biasa dan untuk pada malam hari ini hamba Allah yang fakir yang butuh pertolongannya Allah ini mohon dengan keyakinan agar Allah subhanahu wa ta'ala mendatangkan hambanya yang paham tentang dajjal di akhir zaman nanti apa jelaskan setelah mediator nanti setelah pelaksanaan proses penghadiran ini berserah diri ini nanti apa yang dimaksud dengan dajjal dan masjid dajjal itu ada bedanya nah, untuk menyingkat waktu nanti saya di akhir Mereka. video aja akan saya sedikit jelaskan insya Allah Ya Allah, mengkuasakan dengan kepada Rasulullah, memperserah diri Ya Allah, kuasakan dengan

Barokai bagi mama, barokai bagi mama, barokai benar dan bagi sana-sana. Sewanto dalam berat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sekali lagi, assalamualaikum. Adi, adi ni. Dah. Boleh tahu dengan siapa ini? tidak bisa bohong ya dengan ilmu kekuatan Allah Subhanahu Wa pasang dengan kontak di situ dia ya <tid> tidak bisa bohong ya <tid> yang tidak bisa bohong jaga mengalihkan <tid> ucapannya ada ya Allah hanya Rasulullah <tid> sallallahu Alaihi Wasallam tidak bisa bohong apa dengan berikan informasi yang benar yang harus uh, Allah ya siapa ini Tepah. apa? Dabah wasilah kepada Nabi Muhammad dengan Imam Mahdi yang Raja Jirukurna itu ya Allah kami selamat ya Allah dan umat Islam satu mulai <tik> nanti aja kita sama-sama hambanya Allah sebenarnya bisa cerita apa yang dinamanya Dajjal itu yang bagaimana karakter-karakter dajjal itu yang bagaimana bisa dikendalikan orang yang termasuk karakternya pengaruhnya dajjal ciri-cirinya bagaimana bisa cerita terus ceritakan saja, jangan sampai mengetahui

menjerumuskan membela membela kan apalagi yang paling ciri khas yang paling ciri khasnya pengaruh pengaruh dajjal yang bagaimana sih soalim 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 jadi betul itu karakter-karakter karakter, karakter, karakter dajjal seperti itu ya di ya, akhir ini termasuk ini kan akhir zaman ya bukan akhir penutup bukan termasuk akhir ya bukan paling akhir tapi masih termasuk di penghujung yang mau kiamat belum ya tapi termasuk ini sudah akhir zaman betul enggak ya tapi <tuh> <tuh> tenang aja kita hanya bicara saja saya hanya mau berdialog saja kita punya tugas masing-masing saya nggak ganti sampai yang. Saya yang akan memangsa. Mengapa siapa? Manusia. Ya. Allah. Saya akan melakukan pertolongan Allah. Saatnya nanti. Ya terus ceritakan aja. Akan memilih. Iman Allah celotemen Tuhan. Hmm, terus. Ah. Dibimbing, sampai dijaga, sampaikan aja. Kemudian ah. jangan usah bohong, diteruskan aja dengan kekuatannya Allah, bukannya Rasulullah, bukan Nabi Isa Alaihi Salam. Kemudian jangan usah bohong, barokahnya Imam Mahdi, barokahnya Raja Zulkarnain. Jun Akan ditawari. Hmm? Surganya Dajjal. Oh, saat itu banyak manusia terlincir ya tenang aja, nyaman aja, biasa aja, rileks aja, santai aja santai aja, nonton santai aja orang-orang yang nggak bisa terganggu itu apa? orang yang yang nggak bisa terganggu dengan gacal ini yang bagaimana? saya yang katakan aja iman yang kuat bersandar pada yang maha kuasa itu hmm? sangat itu sulit apa betul amalan yang paling bagus itu di antara surat Al-Kahfi ayat 1 sampai 10 senjatanya juga ya untuk mengamalkan hmm. hmm. itu yeah. Mantai hati hati. Mantai hati. dan orang yang hatinya lalu

mereka yang ini saja hanya sedikit saja mereka dengan. Talking. orang-orang yang dicintai yang diinginkan hati oh, coba saya ingin memastikan saja coba orang yang berserah diri kepada Tuhannya kamu bisa tahu enggak Tuh, Pak, saya tak akan mohon sama Allah saya berserah diri cari saya kamu tahu mana Sampernok tidak ada sekarang Sampernok ada sebab sekarang Sampernok terbunyi terwujud bumi sampai terbunyi kamu cari <tidak> lihat lihat kamu ya ya Kamu bilang lagi sambil hilang bilang lagi betul waktu di akhir tahsalat akhir waktu sholat berdoa Allahumma inni a'udhu bika bil adabil khabri wa bin adabil jahannam wa bin fitnati masyikil mahyaya wa lamadu wa dajjal dengan doa itu juga akan diselamatkan oleh Allah tergantung yang berdoa tergantung yang berdoa hahaha bentar tentang tenang dulu santai aja Udah santai aja apa betul Dajjal itu takut dengan Imam Mahdi takut nggak sama Imam Mahdi takut nggak kamu dengan Mama takut dengan Nabi Isa alaihi salam takut dengan yang paling kamu takut adalah doa karena doa itu senjata yang sangat ampuh memang kamu hebat tapi kalahnya kamu dengan Allah Dengan orang yang berdoa hmm, Aku bisa mewujudkannya Iya, tapi kalahmu dengan doa Dengan doa, dengan keyakinan orang yang Allah yang Dengan doa yang penuh keyakinan Itu senjata yang luar biasa Sekarang doa itu dianggap remeh Dan kebiasa Mengandalkan usaha Melupakan doa Sebenarnya sudah Parah. Iya. Dan kita tersisa, santai aja. Nanti sampai entah kembali, kembali juga ke tempatku lagi lagi. Nanti aja, nggak apa-apa kan juga. Kita nggak, kita dialog saja. Dialog saja, nyantai saja. Karakter sifat-sifat dajjal, sifat-sifat dajjal itu sekarang itu banyak di di media mas, di media, di YouTube ya, seperti YouTube ini di YouTube ini banyak yang permusuhan-permusuhan lewat YouTube ya ya lewat peperangan global ini ya ini karakter-karakter itu ya semuanya di dalam diwa, jiwa manusia ini semuanya di paling dalam diwa, jiwa manusia yang iri dengki yang menganggap alim ya tapi dia membelokan ya ada benar sendiri itu saling saling nyalakan parah anak benar. dia menjatuhkan para imam syafi'i imam hambali orang-orang hebat itu di dianggap sesat dianggap dan sebagainya nggak betul itu kan pembenci pembenci walinya Allah pembenci habaib habaib itu juga kan itu karakter karakter dajjal kan betul nggak itu kan bisa bohong mereka anak Iya, anak kelihatan Kelihatannya dia di agama, tapi banyak membelokkan ya. Ia, tidak mengenalkan umat ke Allah kita membuat damai tapi bikin panas suasana Tidak bisa membersihkan <mzul heures> hati iya, hmm, membersihkan hatinya hanya mengenalkan iya, betul saya selalu berpikir ya Allah karena kamu sangat bawa itu sebenarnya kalau dengan hatinya orang senantiasa berpikir kamu nggak bisa masuk bentengnya adalah kekuatan dzikir dan doa betul nggak itu nah bentengnya ada kekuatan doa dan dikir kamu nggak bisa terkalahkan betul nggak itu orang yang mengandalkan Allah dia bentengi senantiasa berpikir kami nggak mau seperti itu kami yang mau ngasih tahu ya yang ya. ini untuk kami jawab katakan tadi insya Allah insya Allah apa yang saya sampaikan benar insya Allah sudah apa yang kamu pesan kamu ingin katakan apa sebelum kamu berpisah sebelum kembali ke tempatmu

saling berebut benar mencari pembenaran sendiri-sendiri itu juga ya itu yang kamu suka ya itu anggotamu tamu ya. ya. selamatkan diri kalian dengan iman iya Allah ya dah ya. dah tak kembalikan

ya pelan pelan saja nanti tak buka bukanya soalnya ini kan pak pagar pelan pelan saja tak buka pelan pelan saja buka allah pelan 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 lus, lus. allah pekat oh, bersihkan ya. allah

satu nafas, satu jiwa dan sama-sama mengisahkan Allah mari kita senantiasa mendekatkan diri kita pada Allah subhanahu wa ta'ala dan, juga, dan juga jangan lupa kita senantiasa bertawasul kepada Allah Nabiullah Isa alaihissalam pada Imam Mahdi pada Nabi Allah Hidir alaihissalam dan kekasih-kasih Allah yang lainnya dan kalau Dajjal itu karakternya karakter karakternya kalau kit Masya Allah kit Dajjal kit Dajjal itu makhluknya jadi karakter sekarang itu karakter-karakter banget Dajjal itu sudah menyertai kita semua ya. sebagian yang disampaikan tadi insya Allah itu betul karena kita, kita protek ya. insya Allah dengan itu, dengan, dengan diri mohon pada Allah itu dia sama bisa mau biasa ya, saat, karena ada kekuatan energi doa energi dikir itu luar biasa Walaupun dia kuat kalau ada, ada dikir ada kekuatan dikir ada kekuatan doa, kekuatan sholawat masih itu masih kekuatan dikir, dikir itu kalau kita masih kekuatan zikir daya zikir itu kan sabar dengan Allah daya selawat pada Rasulullah dan dengan Nabi Isa juga jika nggak mungkin bisa ngalahkan karena Nabi Isa juga tidak dilakukan apa doanya di kekuatan doa itu terhubung dengan Allah doa di amini pada seluruh makhluk-makhluknya Allah pada kaum muslimin muslim. pada yang terakhir kami doakan semoga kita semuanya dan generasi, generasi yang akan datang generasi kita yang akan datang diselamatkan oleh Allah tetap akidahnya atau yang dikeluarkan oleh Allah dan di dijaga oleh Allah dan senantiasa dalam lindungan Allah subhanahu wa ta'ala dan saya mohon maaf apabila proses tadi kurang tepat ya menurut panjenengan kami mohon maaf yang sedalam-dalamnya dan kami mohon tolong kita tidak usah berebut kebenaran karena kebenaran mutlak miliknya Allah rata-rata manusia itu pembenaran pembenaran tapi karena kebenaran itu adalah mutlak milik Allah Subhanahu Wa Taala dan seandainya kurang tepat berkenaan yang bisa komen di channel kami ya bisa di komentar monggo kalau ada misalnya beda pendapat itu wajar dan itu jadikan rahmat ya jangan jadikan permusuhan atau ke arah ke negatif mohon maaf ada kekurangan kekelafan itu nasib wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, warahmatullahi wabarakatuh.